Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah hari ini penggambaran bertarikh berapa kameramen? Berapa? 19 hari bulan 8 2026 bersamaan dengan jam 1:30. Tidak lama lagi merdeka. Merdeka. Ini kita mesti mau war-warkan nih. Jadi alhamdulillah penggambaran hari ini berkenaan dengan satu kereta unik juga lah. Sebab banyak video saya buat di mana charging tak masuk. Tapi logo bateri keluar, itu normal. Mana-mana kereta yang logo bateri keluar, charging tak masuk, itu normal. Tapi yang tidak normal ni dua keadaan. Logo bateri keluar, tapi charging masuk. Itu tidak berapa normal. Case kedua, tidak keluar logo bateri. Tapi masa kita on kunci keluarlah. Tapi bila kita running start, tidak keluar logo bateri, tapi charging pun tidak ada. Maksudnya charging itu tidak ada, maksudnya tidak ada charging. Tapi logo bateri tidak keluar, itu ada kontennya. Jadi konten hari ini cukup menarik dan agak detail. Saya akan bongkarkan apakah komponen yang ada dalam alternatif itu sendiri. Jadi alhamdulillah, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita ada satu customer Saga FLX, di mana alternator dia baru beli. So kita akan tengok. Kameramen tengok sini, alternator baru beli. Coba kameramen kasih flash. Kita tengok alternator baru beli ya. Tuh nampak. Masih berkilat macam perawan buka plastik. 2 kali sudah dia ganti alternator. Yang saya dipahamkan 2 kali. Jadi sekarang kita tengok betulkah engine hidup, tapi still logo bateri keluar. Sepatutnya kalau engine hidup, alternator bagus, logo bateri hilang. So, kameramen ke sini. Ke sana dulu kameramen ya. Oke, kita akan start kereta ini. Apa yang terjadi? Kita tengok. Sama-sama. Tengok logo bateri. Oke, ada logo bateri enggak? Ada, tuh nampak. Kameramen tengok. Siapa tak nampak, bila Piramli jauh jodohnya. Nampak enggak? Nampak? Oke, kita start. Alright. Nampak tu? Ini kentut-kentut itu lain isu lagi lah. Throttle body kotor. Oke, jadi sekarang ni logo bateri keluar betul. Enjin hidup betul. Kita tengok charging masuk ke tidak? Charging masuk. Oke, tengok sekarang. Charging masuk ya. Kita bawa ini multimeter buatan Jepang. Jepun punya. So, kita guna multimeter yang tahan lasak. Yang murah pun boleh. Ya kan? Kita masuk voltage kameramen sini. Kita voltage. Bawa pergi DC. Nih, ini ekor, ini DC. Ini nampak ada 2 kan. Satu putus-putus ni namanya DC lah. Satu ni untuk current rumah. So kita tes. Kita tengok Oke, positif bawa pergi positif, negatif ke negatif. Oke, nampak charging? 14.002 betul. Charging masuk enggak? Masuk charging. Oke, coba kita tengok. Tapi stabil ke tidak stabil, alam nanti kita akan cek. Tengok, logo bateri keluar. Betul? Alternator baru. Alternator baru. Nih, nampak? Alternator baru, Engine hidup, tengok engine tu. Berpusing tu beltingnya. Oke, baik. Jadi hari ini saya akan terangkan bagaimana sistem komponen ni alternator ni bekerja. Alternator ni adalah fungsinya untuk mengecas bagi supply current. Jadi sekarang kita ada lukiskan di hadapan saya. Mudah-mudahan ya ilmu saya ini memberi sedikit manfaat lah. Oke, jom kita pergi sini tengok. Alright. Kameramen tengok sini. Kasih hold dulu. Jangan nampak. Alright. Di hadapan saya ini adalah diagram untuk alternator. Oke, kalau kita nampak alternator ni dia ada 2 wayar. Untuk kereta-kereta lama memang semua 2 wayar lah. Ada yang 3 wayar, ada yang 4 wayar, ada yang 1 wayar. Macam Iris. Ya, untuk Iris ada, untuk apa namanya R3 1 wayar, kereta Conti kebanyakan 1 wayar, itu lain. Yang kita bahas sekarang 2 wayar ke atas. So ini untuk FLX dia 2 wayar. Kalau kita nampak diagram dia, ini tengok nampak? Positif dari kunci 12 volt mesti samalah bila kita on kunci, dia masuk pergi wire 2 tu adalah yang ada 2 soket tu. Betul. Kemudian 1 wayar lagi kita tengok dia output keluar daripada regulator.
So dalam kereta alternator ni dia ada dua wire, betul? Satu wire input positif, satu lagi wire output negatif. Ini lampu indikator lamp ataupun orang panggil bateri. Bateri punya bateri lamp indikator. Soalan dia sekarang, charging ini masuk. Ni charging masuk nih. Charging masuk. Tadi kita tengok 14.4 watt, betul? Tadi masuk, betul? Masuk ni wire ni menuju. Wire dia masuk charging. Soalan dia ke sekarang, bila masuk charging, kenapa logo bateri ni masih timbul? Boleh jadi short wire ini pergi body sebab ini negatif. Boleh tak dia short di sini wiring? Jawapannya boleh. Kedua, boleh tak regulator masalah? Boleh. Boleh tak yang ketiga masalah meter? Meter masalah? Boleh. So, 3 kebarangkalian, charging masuk, tetapi logo bateri boleh keluar. Satu disebabkan oleh dia touching wire ni pergi body. Sebab kita tahu negatif ni pun body, kalau dia touching dia sentiasa keluar. Mana tahu dia luka. Kedua, boleh tak regulator dalam alternator itu sendiri masalah? Boleh. Dan ini adalah motor dia. Dia punya satu, dia punya body, grounding, regulator ataupun meter. Meter lah. Meter, dalam meter ni dia banyak mentol. Kadang-kadang kaki ni tertouching sebab wap daripada aircon contohnya. Dia tertouching tu negatif pergi negatif sebelah untuk mentol-mentol lain. So dia menyala terus. Dia boleh menyala akibat short daripada meter. Boleh jadi, ya. Jadi sekarang ni daripada banyak-banyak, kita kena bahas dulu coil apakah yang ada dalam alternator. Okey. Sekarang ni coil magnet dia mesti ada. Coil magnet berfungsi untuk menghasilkan arus ulang-alik. Yang manakah dikatakan coil magnet? Kameraman sini. Ini adalah kita sudah bongkar untuk kereta Myvi lama ataupun kancil, pokoknya dua wire sama. Ini namanya coil. Coil ni menghasilkan arus arus AC. Maknanya dia mengharuskan arus ulang-alik 3 phase. Coba kameraman sini tengok. Apa? 1, 2, 3 adalah live. Ini adalah neutral. Oke, baik. Soalan dia sekarang adalah fungsi coil ini menghasilkan arus ulang-alik. Fungsi rectifier adalah mengharuskan AC to DC. Rectifier AC to DC. Mana dikatakan rectifier yang ini? Apa? Ini adalah rectifier nih. Ya, ini rectifier namanya. Ya. Ini adalah rectifier. Alright, ini. Ini namanya rectifier nih. Satu. Nih nampak nih? Dia istilahnya menukarkan arus AC to DC. Maksudnya tidak ada daripada live neutral kepada positif negatif. Oke, jadi kita buka dulu geng. Kita buka dulu. Coba boleh satu orang cari screwdriver dulu. Oke, rectifier yang ini. Nih, kita buka dulu kabel. Buka kabel. Kita buka regulator. Ini regulator IC. Ini nampak itu IC. Dalam dia ada MOSFET. Ini namanya rectifier. Rectifier ini dia punya fungsi untuk menukarkan AC to DC. Apa nih? Ini namanya rectifier. Ini pergi bateri, betul. Ini kerjanya menukarkan AC to DC. Nampak? Ini fungsinya seperti inilah. Dia disambung sini, nampak nih. Ini sambung sini. Ini nampak nih, ini dan nih. Jadi kalau kita nampak ini namanya rectifier. Ya, rectifier. Fungsinya adalah menukarkan AC to DC. Ini rectifier. Oke. Yang kedua, yang seterusnya adalah regulator. Regulator yang ini. Ini regulator. Ini yang pergi kunci dua wire tuh. Regulator. Fungsinya ada dua. Yaitu kontrol current. Tidak boleh limpas 15 watt. Dan juga indikator lamp tadi ini. Yang ini. Dia perlu cut off ataupun tidak adalah daripada indikator lamp. So, kerja siapa? Kerja ini. Ini namanya regulator IC. Integrated Circuit Regulator. IC itu punya I, integrated, C itu circuit. So, ini fungsi dia. Dan yang seterusnya, dalam alternator juga ada disebut sebagai carbon brush. Carbon brush. Carbon brush itu yang ini. Yang ini. Ini positif di bawah, kameramen tengok. Ini positif, ini negatif. Negatif, positif. Jadi, ini bersambung dengan satu, bersambung dengan IC. Nih, bersambung dengan IC. Nanti kita cantum, kita akan nampak. Jadi, fungsi karbon adalah menghasilkan arus ke
nih, carbon brush. Apa? Menghasilkan arus positif ke stator ataupun dari sini yang kelima adalah stator. Sini kelima ya. Stator. Ini stator fungsinya medan magnet. Oke, asihkan ya, medan magnet. Ya, ini carbon brush menghasilkan arus listrik. Ini carbon brush haruskan positif dan negatif. Oke. Jelas. Jadi sekarang ini adalah kita kena paham fungsi satu-satu nih. Betul? Carbon brush positif, negatif. Kameramen dekat sikit. Jika carbon brush masalah pun macam ini pendek sudah ini, tidak masuk charging juga. Sebab syarat untuk mengecas mesti ada medan magnet. Syarat untuk medan magnet pula mesti ada positif negatif untuk medan magnet buatan. Jadi sekarang yang mana dikatakan stator. Stator tuh yang ini. Rotostator nih. Kameramen dekat sini. Nih. Di dalamnya bila ada carbon brush, ini carbon, ini nampak? Ini negatif, kameramen dekat. Ini negatif, ini positif. So dia lekat ini macam lah. Coba kameramen dekat sini. Dekat ini macam. Bila positif negatif bertemu dengan satu sharp ni, dia akan jadi dalam ni ada macam gegulung kuningan juga, akan jadi medan magnet. Sini akan jadi besi berani. Jadi besi berani ini akan hasil di luarnya ada coil. Ikut konsep hukum elektrik, bila ada medan magnet lepas tu ada coil di luarnya, dia akan menghasilkan arus ulang-alik, ini coil. Tapi stator menghasilkan medan magnet. Oke, jadi jelas ya. Jadi daripada sini kita paham. Ya, kita paham apakah fungsi-fungsi setiap itu barang. Jadi kalau kita tengok, kita masukkan. Oke, kita contohlah, kita masukkan ini benda, ya. Kita masukkan ini benda. Kita tengok sini, ya. Kita masukkan ini barang. Alright, kita masukkan carbon brush. Contohlah, carbon brush kita masukkan. Contohlah begini, ya. Kita tengok rectifier. Ini begini maksudnya. Kita masukkan rectifier. Lepas tu kita masukkan carbon brush. Nampak? Oke. Nampak ni carbon brush kita masuk, nampak? Carbon brush, regulator, rectifier. Betul? Alright. Kita masuk sini. Lepas tu di luarnya ada medan magnet. Jadi sekarang ini, isunya kereta ini, kenapa kereta ini walaupun dia alternator baru, kenapa dia still keluar? Jadi di sini saya akan kupas lagi dalam. Sebelum ini ada konten saya terangkan aliran ini barang. Tapi bagaimana charging itu bekerja di sini? Oke, coba kameramen dekat sikit sini. Oke, ini daripada regulator. Nih, saya angkat nih ya. Oke, kameramen tengok sini. Jangan sampai mic tidak ada. Ini namanya regulator IC. Regulator. Lepas tu dia pergi carbon brush. Nih carbon brush. Ini dia pergi carbon brush. Di sini charging. Ini kunci. Masuk sini. Daripada sini dia masuk sini. Daripada regulator masuk carbon brush. Dia ada dua carbon brush, positif dan negatif. Lepas tu dia pergi mana? Dia pergi stator. Nih, stator nih. Nih yang berpusing nih. Nampak nih. Ini stator, nampak? Tuh yang berpusing nih. Berpusing. Nampak? Ini stator. Daripada stator dia jadi magnet. Daripada magnet di luarnya ada gegulung kuningan. Nih. Gegulung kuningan, nampak? Gegulung kuningan. Bila benda ini berpusing, arus ulang-alik ini tadi akan menghasilkan listrik dan ditukarkan ke rectifier. Rectifier tadi akan menghasilkan arus arus positif. Maksudnya daripada AC to DC di sini. Tuh, rectifier fungsinya AC to DC. Daripada tiada positif menjadi positif. Oke. Kemudian dia pergi bateri. Selepas itu regulator ni dia pergi bateri. Ni charging. Tapi dikawal oleh ini. Kalau ada yang kameramen, kita fokus. Kita fokus dia. Oke, nih. Oke, kita satu-satu Ini kan positif tadi, ini gini. Ini positif, ini negatif. Negatif dari grounding lah. Yang ini negatif, yang tinggi sikit ni negatif, yang bawah ni positif. Alright. Oke, jelas Jadi sekarang ini, bila kita paham ini benda, dia carbon tu duduk sini. Saya hold dulu, saya pasang dulu natnya. Alright. Oke, saya sudah pasang skru. Rectifier, carbon, regulator. Oke, ketika charging masuk, dia kan masuk di sini. Nampak nih? Ini nampak nih. Masuk sini. Ini masuk.
di sini, charging nih. Ini kita masuk sini, dia charging, masuk, betul. Nah, jadi dia akan masuk satu-satu. Dia akan masuk sini, nampak nih? 3 nih. Apa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, yang ini adalah ada live, ada neutral. Jadi dia ada 3 phase. Jadi sekarang setelah current itu terhasil, dia akan melalui rectifier. Nampak aliran dia nih? Daripada kunci masuk regulator, carbon brush positif, negatif direct body. Dia pergi stator, ada medan magnet. Lepas tu sini medan magnet terhasil, dia hantar ke coil. Coil itu akan ditukarkan ke arus rectifier, positif negatif. Lepas tu regulator pula mengawal current. Bila current tu lebih, contoh, kalau kita tengok aliran dia, nampaknya? Aliran dia, okey. Ini negatif, ini positif. Ini daripada rectifier. Kunci masuk, pergi regulator, dalam masa yang sama sebagai indicator lamp sebelah sini, dalam masa yang sama dia kawal current. Bila dia arus tu lebih, dia akan cut off ini karbon positif supaya tidak hantar charge. Macam mana caranya? Dia buang itu medan magnet dengan cara dia tidak hantar positif. Sebab daripada kunci bukan dari pergi carbon brush, daripada positif kunci terus pergi sini dulu. So dari sini dia akan kawal. Kalau arus lebih daripada 15 volt, dia akan cut off. Ini fungsi dia regulator. So indicator lamp fungsi regulator yang sama. So masalah kereta ni lah. Nih, nampak? Alright. Jadi sekarang ini alirannya nampak tak? Daripada kunci, regulator, carbon brush. Daripada carbon brush, hasil medan magnet pergi stator. Akan ada besi berani sini. Lepas tu di luar besi berani ini dia ada gegulung coil. Daripada coil itu dialirkan itu elektrik pergi rectifier untuk hasilkan AC. AC to DC, sorry. Sini AC to DC, betul? Ini coil AC sahaja, arus ulang-alik. Stator medan magnet. Nih. Abad. Oke, rectifier AC to DC dan juga kawal mentol nih. Kawal mentol nih, Pak. Nih, ini kerja regulator. So kereta ini masalahnya sebenarnya adalah masalah regulator. Tapi kita ganti lagi lah. Orangnya minta kita ganti saja. Tidak tahu originalnya mana. Alam-alam. So kita akan tengok. Selepas kita ganti, kita hold dulu kamera ini. Kita akan tengok. Lepas kita ganti alternator, brand bagus lah. Bukan original. Sebab original habis. So kita ganti brand bagus. Adakah indicator lamp itu hilang? So kita nantikan kita hold dulu kamera ini. Nanti kita sambung balik. Oke, hold dulu. Oke, saya lupa tadi kasih tahu. Untuk Saga FLX itu, dia ada wire merah. Bacaan dia 12.55 volt. Wire hijau kita guna test lamp 12.25. Sekarang kita confuse. Mana satu yang pergi kunci, mana satu yang negatif sebenarnya. Mana yang voltage-nya tinggi, itu daripada kunci. Mana yang voltage-nya rendah, itu daripada lampu. Sebenarnya dia negatif, cuma lawan arus daripada positif. Di sini ada mentol kan, dia lawan arus. Bila kita test lamp, dia menyala. Dua-dua pun merah. So, kita hold dulu. Oke, baik. Kita akan buktikan. Kadang-kadang masalah wiring pun boleh charging tak masuk. Jadi sekarang kita tengok. Kalau dua-dua positif ke negatif. Oke, kita tengok pakai test lamp saya. Oke, test lamp saya ini mungkin ramai yang tidak tahu. Ini test pen saya sudah 10.000 orang. 10.000 ringgit sudah membantu nih. Banyak sudah ada. Jadi kamu tengok di beg kuning, geng. Beg kuning banyak jual nih. Saya nanti share. Sangat bagus ini test pen. Oke, tengok. Kalau dia keluar negatif. Ananya arus. Negatif lah kalau hijau. Kalau merah, positif. Betul? Alright, baik. Sekarang dalam diagram saya, kita sini. Dalam diagram saya nih, kan saya sudah bilang. Sudah saya bilang kan, positif daripada kunci, betul? Negatif adalah daripada regulator, lepas itu dia keluar hijau. Sekarang kita tengok pergi test pen, kenapa dia keluar dua-dua merah? Kita akan confuse, itu adalah lawan arus. Sekarang coba kameramen ke sana balik dulu, mungkin ada yang tidak paham. Kita tengok sini. Kalau kita start balik, kita guna test lamp, dia keluar dua-dua merah nih. Dua-dua merah nih keluar nih kalau guna test. Padahal negatif nih. Tapi sebenarnya dia jadi merah adalah lawan arus dari kunci, dia ada filamen. Filamen mentol ini dia lawan arus. Cuma berbeza adalah voltage jadi rendah. Sebab itu nanti kalau kita tes, mana bacaan, kita tidak ada diagram. Kita guna multimeter saja. Wire merah 12.55 volt. Wire hijau 12.22 volt. Jadi mana satu yang daripada kunci? Mestilah voltage yang tinggi nih. Oke, betul? Betul? Wire nih. Ini mesti adalah kunci. Yang inilah 12.55 volt. Pasal kita bilang tadi kalau negatif kan bukan hijau kah bang?
Ya, tapi dia lawan arus daripada mentol. So, kita confuse. Dua-dua pun menyala merah. So, terpaksa guna multimeter. Alright? Oke, sekarang kita pergi sini. Betul kan tidak? Kita guna test lamp dulu. Alright, tengok test lamp. Oke. Tengok. Cameraman masuk sini. Betulkah dua-dua positif? Tapi syarat untuk bateri ataupun fuse putus, mestilah ada positif dua-dua. Jadi kita on. Tapi on kunci dulu lah. Oke, nampak kameraman sini? Kasih flash, kasih mati supaya nampak merah dia. Flash kasih mati, flash kasih mati. Jangan speaker hilang ah. Oke, hidup, merah. Wayar satu sebelah lagi. Merah, satu merah terang, satu merah tidak berapa terang. Betul, coba tengok betul-betul. Terang betul, ada yang tidak berapa terang. Oke, sekarang kita confuse. Dua-dua merah nih bang. Takkan dua-dua positif. Tidak, itu lawan arus satu. So, macam mana kita nak menentukan mana satu daripada mentol? Ialah menggunakan multimeter. Hold dulu, kita kasih tengok pakai multimeter. Alright, kita sekarang ada multimeter. Kita cek di sini positif. Oke, tengok fokus pada warna hijau dulu. Kameramen tengok sini. Ada warna hijau. Kameramen fokus sini dulu. Nampak? Ini sebelah sini di kepala saya nih. Nampak nih? Kasih flash dia. Hijau dulu. Ini nampak hijau kan? Satu merah, satu hijau. Oke, kita tes hijau dulu. Kita confuse. Mana kunci nanti salah. Susah. Oke, sekarang ini kita ambil multimeter positif. Pergi hijau. Oke, ini kata kalau kita tiada diagram. Kalau kita ada diagram senang. Oke, kita touching di body warna negatif. Coba pergi tengok multimeter, tengok berapa bacaan? 14.41. Oke, saya akan pindah sebelah. Kameramen, tengok sini. Oke, saya pindah pergi wire merah pula. Nampak? Wire merah ini sebelah dia. Nampak? Ini wire merah nih, nampak? Oke, saya pindah pergi sebelah dia. Wire merah nih. Nampak nih wire merah nih kan? Oke. Oke, kita push ini. Touching di body. Tengok. 12.65. Tadi yang satu 12.4 lebih betul. So, yang besar itu adalah daripada kunci. Betul? Itu daripada kunci. Jadi, saya buktikan. Saya buktikan. Ambil test pen. Ambil test pen. Oke, hold dulu. Tengah hold. Oke, jadi test lamp ini boleh mendeteksi. Kameramen dekat sikit sini. Oke. Satu lagi, kalau kita picit di sini, dia keluar negatif. Dan kalau kita tengok aliran diagram sini, kalau kita bagi negatif, direct grounding, dia akan keluar logo bateri. Nih. Ini kan negatif. Betul? Regulator akan bagi negatif, betul. Jadi sekarang saya akan guna test lamp itu untuk guna bagi negatif. Betulkah cek engine akan, cek bateri akan keluar. Oke, kita akan direct. Di wire hijau tadi ini kameramen tengok wire hijau wire hijau ini sini, kameramen dekat sikit. Oke, saya bagi negatif Negatif ini saya tekan pergi belakang, dia akan keluar negatif. Kalau saya tekan pergi depan, dia keluar positif. Jadi kita bagi negatif sebab kita mau tengok lampu indikator di depan di meter. Oke. Sekarang tengok hijau. Kameramen tengok hijau hijau. Ya hijau ni. Nampak hijau? Tidak tahu lah kameramen nampak. Ini hijau, ini merah. Hijau, merah. Oke, kita hijau, merah ini jangan kasih negatif. Terbakar nanti ini. Ini yang pergi mentol nih. Oke, ini kan. Oke, saya bagi negatif. Oke, coba tengok. Lampu keluar kah tidak? Cek bateri. Kameramen pergi sana, bukan pakai cakap. Pergi kameramen tengok. Oke. Saya lepas Oke, hilang. Saya bagi negatif. Ada. Saya lepas. Kameramen sini. Oke, tengok. Nampak dia merah kan? Tapi saya bagi negatif. Nampak nih? Tengok tangan saya. Nampak nih tangan saya? Nampak kan? Nih saya bagi negatif dan hijau. Saya bagi negatif. Betul, jadi hijau kan? Saya bagi negatif nih. Tapi tengok sana. Betul kan dia keluar logo bateri? Betul? Oke. Apa kesimpulannya di sini bahwa wiring tiada masalah? Kameramen sana. Jadi wiring tidak ada masalah. Wiring tidak ada masalah. Meter pun tidak ada masalah. Sebab benda ini boleh jadi. Tadi saya ada 3 sebab kenapa logo tu keluar. Wiring short touching PE body. Regulator masalah. Ataupun meter masalah. Tadi saya ada bagi tahu kan? Ini. Kameramen sini dekat sikit. Nampak nih? Benda ini boleh keluar logo ni menyala terus. Bila dia touching PE body. Secara body kan negatif. Regulator rosak. Ataupun meter yang short. So sekarang ni apa masalahnya? Ini yang masalah. Jadi regulator duduk di mana? Duduk dalam alternator ni. So ganti alternator insyaAllah settle. Sebab itu jangan guna alternator sembarangan. Nanti kita akan kongsi betul ke alternator saya pasang ni. Cek engine keluar. Mudah-mudahan insyaAllah tiada masalah. Kalau ikut hukum tidak akan ada masalah. Kecuali alternator itu memang masalah. Oke, itu saya. Thank you. Bye-bye. Sekejap kita sambung. Hold dulu.
Oke, ini hari kita sambung balik ya. Tadi ada video, ada suara, ada mic. Ini baru pasang mic. Jadi sekarang kita sudah buka alternator baru. Ya, ini aduh, memang brand ini tidak berapa bagus, geng. Jadi kita sudah ganti nih dia punya alternator, di mana dia punya isu tadi kan charging masuk tapi logo bateri keluar. Jadi kita pakai brand bagus punya. Apa brand bagus? Nanti saya bagi tahu. Tengok di beg kuning lah, senang. Ataupun di mana-mana nanti saya akan bagi tahu di akhir konten. So kalau saya bagi tahu jawaban terus nanti kamu udah tengok video saya sampai habis. Oke? Jadi sekarang ini alternator baru, nih. Brand apa? Tidak tahu lah brand apa ini. Malaysia punya buatan. Memang masalah lah. Ini baru, geng. Coba kameramen tengok. Masih berkilat lagi. Macam perawan lagi, betul? Aku tanya ini orangnya, bang. Betul gak, bang? Baru kan? Ya. Tengok abang, kau kasih sedikit 1 saat 2 saat mukanya. Ini betul gak tidak? Saya bukan buat konten betul, bang. Belum sampai 1 bulan. Betul, bang? Belum sampai 1 bulan. Bukan saya cakap, dia cakap. Nanti kau bilang saya ini mau buat konten saja supaya nampak ini ownernya sendiri cakap. Oke. Sekarang alternator baru tuh sini yang kita pasang. Coba tengok, ini kita sudah pasang. Tapi brand bagus, sebab brand ini macam-macam. Ada 7 jenis brand. Tapi yang ini adalah nomor 2 selepas original lah. Oke. Ini kita pakai. Nggak boleh sebut sekarang. Nanti kita bagi tahu di akhir video lah. Oke, sekarang kita start di kereta. Adakah cek engine keluar? Cek bateri keluar. Oke, kameramen sini. Alright. Apa nih? Kita tengok sekarang on. Logo bateri ada keluar, Kita belum start lah. Tengok RPM tuh. So, kita start. Ada lambat sedikit lah. Biasalah Kempro. Kentut. Oke, logo bateri hilang. Betul? Betul lah. Kita tengok charging. Charging mesti 13 voltage ke atas. Kalau dapat 14, lagi cantik. Tapi voltage bukan menggambarkan alternator itu cantik sepenuhnya. Tidak. Kita akan tengok ampere. So, 2 ujian. Ujian voltage dan juga ujian current dalam unit ampere. Oke, kita akan buat voltage dulu. Oke, kameramen sini tengok. Oke, ini ampere. Kita tengok voltage dulu, tengok Engine tengah hidup, coba kameramen tengok. Belting jalan kah? Jalan kan? Mana tahu orang bilang edit. Kasih action saja. Ini bukan action, ini real nih, tiada edit nih. Oke, sekarang kita tengok positif. Tengok voltage. Oke, ketika hidup kipas hidup 14.02. Stabil, geng. 14.02 kira stabil. Kalau off kipas dia lagi tinggi sedikit. Tapi ini tidak berapa penting. Yang paling penting adalah ampere. Ya, jadi sekarang ini kita tengok. Ini sekarang dia tengah jalan sebab engine panas. Kita sudah running lama. Oke? 14.02. Itu ujian voltage. Oke, sekarang kipas sudah mati. Kita tengok berapa? 14.13. Steady, geng. Dia 13.1, 13.2 pun charging masuk. Tadi yang awal tuh 13 poin lebih. Yang brand ini 13 poin berapa tadi 13 poin. Awal video kamu tengok lah. Nih. Bukan saya mau burukan brand ini, tapi kasihanlah customer. Ya. Jadi ujian voltage mantap 14.4. Ujian ampere macam mana? Ampere alternator yang bagus mesti ampere yang cantik. Voltage adalah titik untuk gerakkan poin A ke poin B. Itu voltage. Tanpa voltage ampere tidak akan ada. Tapi untuk menentukan berapakah kapasiti ampere dia bagus ke tidak, kena uji menggunakan clamp ampere. So di sini kita ada clamp ampere. Coba kameramen tengok. Oke, tengok ini clamp ampere, bawa pergi mana? Ini nanti saya share Oke, kita bawa pergi 100 ampere. Sebab ini dia sampai 100 ampere. Kita bawa pergi 100. Tekan dia pergi DC. Ini DC ya. Tengok DC ni, DC. Bukan AC. Sebab ampere ada 2, AC dengan DC. Kita bawa pergi DC. Oke, kita akan clamp. Alternator yang bagus, bertambah beban, ampere makin naik. Alright, kita akan clamp. Kameramen sini. Coba kameramen. Kita clamp. Plus sini. Tengok perkataan alternator. Alternator ni. Kita akan clamp di sana ataupun di bateri pun boleh juga. Tiada masalah. Di sini. Yang pergi masuk pergi bateri ni. Nih. Ya, nih. Kita boleh clamp ini. Bateri positif ni. Okay, kita akan clamp. Jepit buka ni. Masuk sini. Okey. Tengok. 20 ampere kipas jalan. Bila current tidak diguna banyak, dia akan slow.
Okey. Kameraman tengok, nampak 20 ampere, betul ha? 20 ampere. Okey, sekarang kipas saya jalan ha, enjin hidup, kipas jalan. Sekarang saya hidupkan lampu, kameraman statik di sini. Okey, siapa kameraman sini? Nampak tengok. Ha. Okey, kipas off ha. Kipas off 6.5 saja. Maknanya kuat ni kipas makan karat. Okey, statik sana, saya akan onkan lampu. Okey, kameraman tengok lampu, saya on, berapakah nilai dia? Alright. Hidup lampu, tengok ampere berapa naik? Berapa dia naik ampere dia? 26. Kipas off ha. Sekarang saya on aircon. Alternator yang bagus, ampere makin naik. Tambah beban, dia naik. Tambah beban, dia naik. Itu bagus. Alternator tak bagus, tambah beban makin turun. Itu tak bagus. Okey. Coba keretanya digegar-gegar, kita akan ceklah dulu. Kita kasih settle satu-satu dulu. Bahagian dia punya charging dulu. Nampak? 50 ampere makin naik. Betul? 50 ampere, maknanya alternator cantik. Makin kau mau makan, makin dia kasih. Makin kau mau makan, makin dia kasih. Kalau alternator saya punya 4 wheel tu 26 saya paling tinggi. Alternator tidak mampu support sudah. Okey, kita tekan lagi emergency. Tadi 50 ampere ha. Okey, tengok naik kah? Emergency hidup. Tapi dia bertukar-tukar lah sebab dia klik-klik. Berapa? Atau ikut juga dia signal 65, 68. Lompat-lompat sebab signal begini-gini. 4 biji mentol. Jadi nombor pun begini-gini lah juga. Tengok ampere dia tengok. Kan ini berdisco ni, apa ni berdisco ni? Nampak berdisco kan? Nombor pun berdisco juga. 65 betul? Kan? Okey ha? Jadi itu saja sekadar perkongsian hari ini. Alhamdulillah kita dapat selesaikan masalah. Kesimpulannya ialah alternator baru bukan jaminan. Yang paling penting adalah brand tu kita syorkan. Bagus ataupun tidak. Okey, jadi itu saya perkongsian. Jadi brand yang kita pakai ini memang brand bagus. Dan alat yang kita gunakan kelam ampere dan juga gunakan multimeter tadi yang kita syorkan. Mana sudah multimeter tu? Multimeter ni. Ini kita syorkan. Brand yang bagus, memang yang kita charges adalah brand Gaido. Itu Hansa tadi itu. Bukan kita burukkan, tapi kita kasihan pada customer, takut nanti orang nak nampak video saya, dia beli lagi brand itu. Kasihan, orang sudah hilang duit. Sayang duit, hilang. Jadi itu saya perkongsian hari ini. Jika konten seperti ini menarik, cuma keretanya ini macam ada Parkinson sikit, nanti kita settle lah. Kita buat step by step dulu. Kita kasih stabil dulu karan. Karan stabil, baru kita boleh cerita lain. Sebab kalau karan tak stabil pun dia boleh jadi begini. Tapi kalau karan sudah stabil, maknanya mungkin pengapian, mungkin oksigen, mungkin MAP, itu cerita lain. Dia gegar sikit. Coba kameraman. Nanti kita settle yang ini. Ada sikit lah gegar. Nampak tu? Macam Parkinson. Okey. Itu next. Tapi tidak masuk video lah. Ini sekadar konten saja untuk charging saja. So itu saja. Jika konten ini menarik, jangan lupa subscribe, like, ataupun share, ataupun follow. Dan komen. Jika ada idea ataupun mungkin pandangan, mungkin anda pengguna Saga FLX, mungkin juga anda pernah mengalami masalah yang sama. 10 kali sudah ganti alternator, contoh, atau 3 kali, tapi masalah tidak settle. Jadi mudah-mudahan video ini memberi manfaat dan anda boleh komen, tapi komen yang membina. Siapa yang komen negatif saya blok terus. Oke, thank you, bye-bye. Assalamualaikum.